Cɛ rɛ mi la lar kɛ dhɔl mɔ ɛŋɛ kɛ tham. So cɛ reset, cɛ nyɔk reset kɛ wä bɛ kulɛ te guam. We have, yes, cɛ jɔc nyɛ mi nan cɛ jɔc mɔ cɛ kɛ tham ji̱ ram wi̱i̱ bɛ rɛc. La lar kɛ dhɔl. La lar kɛ gat, buɔy kɛ gat tɔŋ dhɔl. News a walɛ mɛ ti kɔn bä kuɛn ca bi jɛny alɔŋ kɔ than a la thil kɛ data ni mɛ wi̱i̱ bɛ let nɔnɔ. Ɛmɛ go̱o̱rɛ ni ji̱ nɔnɔ biɛlɛ wä share ni walɛ. Share, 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 kuɛ share ko la gɔnɔ mi share, share bä kulɛ wä kɛ na dial. Ni ti kɔn follow ti kuɛ ŋä follow. Mi ci ŋä follow bä share bi lɛ ŋa la jɛ mu ŋä kɛ follow. Bi kula jɛ mi bä raar bä kula bɛ kä ji̱ mi ci ŋä mu kɛ follow. Just follow me guana ya gɔrɔ follow. Tuany ni jɛ bi ŋä moc kɛ follow. So jɛ nɔnɔ. Min tuɔ jɛ nɛn. Kä Eastern Nuer, garä te kɛ kui̱ waŋ, te kumɛ te kui̱ waŋ. So kɛn nɛnɛ kanɛ di guam mi de wä dir. Cɛ wä la kac kä kɛ ca ɣɔn kɛn, but kac ɛ dir kɛn. Mi ci thok liŋ nɔnɔ ca dir cɛr mi ci dhɔr ruac kä video. Ka dir kɛn nɛnɛ ɛn waŋ nan de kulɛ jɛth de kulɛ wä garä kui̱ mi. Ka dir kɛn. Cɛ kään ka yɛ dir. Mi dee kulɛ wä garä kui̱ waŋ. So, but te kui̱ waŋ, te garä kui̱ waŋ. But ga lar kɛ lar mi gɔaa kɛn kui̱ waŋ. Nɛ gakɛ nɛ yiër nan pinyɛ kɛn kɛ waŋ tɔn gakɛ nɛ pinyɛ kɛn. So, gar lɛt kɛ gɔaa, gar ji̱ käny wä kɛ gɔw. Cäŋ nɛ siap diɛn. Cɛ la siap mi gɔaa, kärɛ la wun nɛ siap mi jiɛ. Cäŋ canɛ lɛ guic kɔn than anin tëë kɔn wä dɔŋ siap jiɛ gɛ bat. Ca lɛl kɛn gɔaa. So te di pany te kui̱ waŋ, te garä kui̱ waŋ, kä diɛ wä jɛ ba lɛ rɛ gɔaa kɛn dhɔl. So wä kɛ gɔw wä dhɔl. Dhɔl wä kɛ gɔw, ca lɛ rɛ kɛn gɔaa. Pek ji̱ känyɛ. Pek lɔkä kui̱ mɛ, tɛkɛ wä kumɛ bɛ wä kobɛ. Kä bɛ wä thɔŋ ma wee nyirɔlɔ. Cɛrɛ mi cia liŋ ɣöö ɛ kumɛ woyɛ ji̱ nɛy ti kɔn te ji̱ a i̱ ɣöö wucɛ kɛ. Woyɛ kɛ. Nɔnɔ tɛ thi̱n. Kɛ ɣöö bɛ wä rɛy lɔkä kɛ jɔk ɔ minɛ bɛ wä rɛy lɔkä ɛn kumɛ. Ɛn kumɛ ja̱a̱nɛ lapɛ ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. Ja̱a̱ŋ ko ya cɔl ko cɔl kɛ ja̱a̱ŋ. Bikɛ jiɛn in ja̱a̱ŋ bi wä kɛ jɔk ɔ mi. Wänɛ mɛ kui̱ Pangak, ci gat dhɔl ama bor, cɛ ben kɛ nɛɛkɛ, ti kɔn te ni nuɔrä bä ka thi̱n, cɛ kɛ mar kɛ tɛ̈t, wä kɛ Pangak. Nɛ ikɔn nɛnɛ wä Pangak, te diɛn kɛ nuɔrä, te diɛn kɛ tɛ̈t, te diɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ti kɔn in te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, ti ca rɔ mar ja̱a̱ŋ. Nɛ ti kɔn in ca dä dumiɛth, ti ca rɔ mar ja̱a̱ŋ, tekɛ kɛɛl kɛ kɛ, wä kɛ Pangak. Cɛ rɛ mi cia nɛn kɛ video diɛn, kɛn bi wänɛ rɛy Pangak, bikɛ wä ba jäl kɛn rɛy Pangak kɛɛliw, bikɛ jal kɛ buɔt ni rɛy Pangak ba jäl kɛn, kɛn nɔ. So, ca liŋ a dhɔl, wänɛ nɛ kɛn ben, cuɔr a dual, dhɔl ca liŋ a kɛn wänɛ ti kɛn ben, ca rial kä. Yes, te ɣɔk difficulties ti nyin tit kä communication, but ba rial kä, ba rial kä, tɛkɛ nyɛrɛ ti nyin gɔw, ti a lɛt dɛ, nyɛ Pangak, ka lɛt dɛ kä wä communication mɔ, ba rial kä kɛn, kä diɛ ŋa̱cɛ jɛ ŋa̱th kɛ, kɛ nyɛ Pangak ti buɔm buɔm, ba rial kä kɛn communication, män Pangak, ti a dieth kä Pangak, kä ci pi̱i̱th ni kɛ Pangak, kä ca kuɛn ni kɛ Pangak bä. Ba rial kä kɛn communication. Amäni nyɛrɛ Pangak ti kɔn ca kuɛn go̱o̱l bä, ba rial kä kɛn communication. Al mem, män män Pangak ti kɔn da Pangak ti kɔn in to nyɛrɛ lo go̱o̱l bä, ba rial kä kɛn communication. Ko na nä na gat kiɛn. Ba rial kä kɛn communication, ŋa̱c jɛ wo, cɛ bi buɔm wä nikä. Bɛ buɔm kɛ first day, kɛ second days, ba cɛ bi buɔm wä nikä, amäni nhiam. Cäŋ päl na ni nyin gat kiɛn, nyɛrɛ Pangak, ba rial kä kɛn ŋa̱th kɛ. Cäŋ kɛ nyɛ dan dhiec, kɛ nyɛ dan bäkɛl, ba mi lar kɛn dan dhiec, kɛ mi lar kɛn bäkɛl, ba luäŋ kɛn. Cu yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in go̱o̱rɛ ɣöö mi wee wä tuɔɔn duŋ Pangak. Ɛ tɛɛkɛ mɛ bia lat. Liɛpɛ kɔ, mɛ wa kɔ, wa wä organize kɛn nyɛrɛ kɔ mi dan cä wen ni ɛn mosuliya yionɛ, a jɛ kam kɛ man, a man kä communicate, jɛ ci la duŋ wunɛ. Kɔn lat ni lat na ni mobilization, kɛn lat na ni min guɛy ni wä bi la fiɛl kä kɔn. Cu fan mɛ, fan mobilization jɛ lɛl kɛ man. Yɛn nyɛrɛ Pangak ti kɔn in tɔ diɛl Pangak, ti kɔn ti nyɛrɛ Pangak pany. Go̱o̱rɛ ɣöö communication mɔ, bia lɛ lap yɛn, bia buɔm thin, kä bia rial kä lap yɛn. So whether cäŋ bɛ wä dak kä yɛ, bia kɔ cop kɔn gaat muɔrä kun, cä thaŋ kun nɛn, Ca gɔrä kɛ kɛn bä mɔ te thin a guic. Ŋuɔt ɛ takɛ yɛ kɛɛl, bä communicate kɛ yɛ. Bä mi nani luaŋ bä luaŋ kɛ rialikä, bä mi nani ca luaŋ bɛ jiön ɛ nɛ cɛŋ nyan. So ɛnɔnɔ wan nɛ jɛ communication dan. Ɛ jɛ tekɛ man. Cɛ rɛ mi cɛ kɔ lar mi dan bä kä duŋ Nasir cɛ wä wun, communication contribution kam nɛ jɛ man. Cuɔn nɛ jɛ käp kɔn wun ko canɛ kɛ kɔn kɔn wun. Ci nyin kɔn la wä kɛ thuɔ kɛ thuɔ mi ci mɔ jɛn. Ɛ jɛ nɔnɔ, mɛ lar kɛn kɛ lɛp bä, banɛ kɛ lip bä. Banɛ kɛ lip bä, mɛ lar jɛ kɛn kɛ lɛp bä, mɛ ruac ni kɛn kɛ lɛp bä nɛ, ɛn ji̱ ɛn la kuɛlɛ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kɛl kɛl kɔn tekɛ kɛl rɛy bodä kiɛn kɔn ti nuɔ̱ɔ̱r rɛy bodä. Tɛ ni kɛ ji̱ Pangak. Cɛ wä nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti thi̱n nɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɔn thilɛ ji̱ Pangak. No. Nɛ rɛy ma bo̱o̱th dhɔl tɛ ji̱ Pangak. Tɛ kɛ ji̱ Bintiɛw. Tɛ kɛ Lɔw ti thi̱n. Tɛ kɛ ji̱ Käny ti thi̱n. Cɔal rɔ nɛ ma bo̱o̱th dhɔl. So la wa kɔm kɔm ni kä kä Juba ba wä nɛ ma bo̱o̱th dhɔl ba kä no̱o̱ni kä kɛn tɛ̈t ba wä nɛ ma bo̱o̱th dhɔl tekɛ thi̱n. Cɛ thok duël kɛl nan banɛ wen nɛ thok duël kɛl tekɛ ma bo̱o̱th dhɔl wä nɛ mɔ. Ɛ thok duël ci nyɛŋ wä kä ruaadɛ no. Ɛ kɛn wä diaal kɔn in ca go̱r bi mi̱th ɛn ram go̱r mi̱eth bɛ kä cumal bɛ kä south tɛ rɛ cieŋ go̱r mi̱eth bɛ bur wa kä bär mar ma bo̱o̱r ko go̱r mi camɛ ko guat mi̱eth. Cɛ rɛ kɛ luaŋ. Ko luaŋ mi nɛn ni jɛ mɔ. Luaŋ jiɛc dɛ guam mi yɛ bur bɛ riŋ thi̱n. Ko luaŋ guam mi yɛ bur ni bɛ riŋ thi̱n. Cär kɛ luaŋ nɛy ti kɔn ko luaŋ kui̱ guam kui̱ mi biɛ wä nä. Cäŋ nɛn ni cak bä rɔ pɔc yɛ thi̱n. Nɛn ni guam mi ci raan wä nyuur ci raan wä dɔɔr bä wɛɛt thi̱n. Bɛ lɛ wä li̱w nɛ wi̱i̱ kä mi naan ca wä dɔɔr thi̱n. Nɛ wɛɛt ni kɛ pɛn thi̱n. Jɛn la bä ŋa ŋu cär kɛ luaŋ ɔ mɛ ji̱ mɛ pär pär. A ŋa ŋu cär kɛ luaŋ ɔ. Nɛy ti kɔn ti luaŋ kä kɔn ti kɔn jɛ pär pär kɔn ni jɛ dɛ guam ba rɔ yuɔr thi̱n. Cuɔnɛ kɛ la bɛl ni ko ca kɛ ca lɔ jiɛn pär pär. Go̱o̱r kɛ ni miɛth kɛ kɛn. So bɛ wee ŋäran ma bo̱o̱r, ŋäran wur mi cal ŋa, ŋäran ŋa bɛ rɔ yuɔr thi̱n. Nɛr cuɔnɛ kɛ la guɛy ni cɛ kɛ banɛ kɛ kuɛn. Kä cikɛ ti thok duël kɛl. Tekɛ kɔn diaal kɔn nuɔrɛ. Thil ram mi dee mɛ wee thuk kä dap nɛ kɛ bɛ cäŋ mi dap nɛ mi dap nɛ kɛ ni pär pär tɔ. Tekɛ rɛydan. But banɛ kɛ kula ŋi̱i̱nɛ kɛ wä pär pär jiɛkɛ. Mi la lar kɛ kɔn cie manɛ kɔn ŋa dhol pär pär ŋa cu te pär pär. Kɛ mi ti pär pär mi jay dɛ mi lɛl jay dɛ mi lɛl a wurɔ rɔ piɛm kä mi kä liaam mi ci mɔ liaadu. La wurɔ piɛm kä riɛk mi ci mɔ riɛkdu kɛ ti pär pär. But wur mi pär lɔc piny wi̱i̱ mi nan bä kä ji̱. Mi jiɛ gar mi la gui ji̱ bɛ i̱ gui bɛ gui ŋɔaadɛ bɛ jiɔn nɔ ŋä cɛ go̱r bɛ a wurɔ mɔ wut. Kä mi nyal bä mi yi ji̱ nyam mi la jiɔ nɔ cɛ bɛ tɛɛrɛ nyiet. Tɛɛkɛ nyam mi ŋut ɛ nyiet mɔ te di pany. Ŋut ɛ nyal ɛ ka̱n ɛ gɔ kä tɛɛrɛ nyiet. Kɛ ɣöö di kɛ bum lɔcɛ kɛ guiy jɛ nɛnɛ tëŋä mɛ mi wa ŋar kɛ jɛ. Ciɛ maar thin ba jiɛk kɛn tɛkɛ nyamä la kuɛn kɛn kɛ a kɛ mär dueer kä tɛth thin rɛ nyiet kä biɛ jiɛ nyiet diaal ba naŋ a kɛn wee puanä kɛ nyier. Kä ca bi jɛ tɛ nyamä ya kɔm but kuɛn kɛ mi dan nyamɔ. La ŋarɛ kɛ dhɔl kɛɛl kuɛt ɛ kurä kɛ dhɔl wurä kɛ dhɔl rɛ caŋ lɛl ɛ ŋu kɛɛl kɛ dhɔl. Ca wee nyamɛ nyamä thilɔc. Bi ram wee biɛ kuɛn nyamɛ dik kuɛn nyamɛ thilɔc jinan nyam nan dik kuɛn tɛmɛ lɛ kɛn kä nyamɛ lät. Wä nyam nan ŋarɛ dhɔl kɛɛl ya ŋar ŋar dhɔl ya ŋar ŋar dhɔl nyamɔ kä thi dhɔl mi jiɛ man ŋar ŋar. Ko gaŋ rɔɔdɛ ko tɛ kɛl kɛ dhɔl ŋɛ cap dhɔlɛ. Mɛ a wä lial jɛn nyieny kɛ pimɛ kɛ. Cɛ ŋɛ dan nɛ ca wä ci wur kɛl bɛ kuɛn wur mɔ. Mɛ cɛ nyam mɛ cɛ kuɛn. Mɛ cɛ kulɛ bot wɛ duel kɛ nyamɔ. Cuɛ nyamɔ jɛ nyamɔ kärɛ mɔ tɔy kɛ wur. Nyamɔ mɔ cäŋ walɛ mɔ käp ciendɛ. Ɛ käp kɛ mɔ gatkɛ. Ci na bia surprise mɛ cɛ wala na jɛn cɔwdɛ cɛ na jɛ nyamɛ kärɛ mɔ tɔy kɛ wur ni mi nyal. Wa di yɛ la di cɛ wa. Ca jiɔ kuɛ proof, cuɛ proof kä na cɛ na jiɔ nyamɛ kärɛ mɔ tɔy kɛ wur. Ɛ ŋän first wur mɔ tɔy kɛ jɛ. Kä ŋa̱r a kɛl kɛ dhɔl, wur a kɛl kɛ dhɔl, but a kɛl kɛ dhɔl, pim a kɛ dhɔl. Kɛ wä cɛ ciaŋ dhɔl a cɛ ŋic. So the same thing ko cɛ pär pär. Cɛ tha nyɛ kɔ la kaw kɛ ba ca ku kä bi wiɛ no. A cɛ pär pär pim ɛ na gaŋ rɔdɛ. Kueth kɛ mi a bi la jɛn bi kueth. Dual wunä wula dual kɛ nyam mɛ kueth wunä. Mi na ne wunä mɛ wi̱i̱ muɔ̱n ɛn cieŋ mi la kueth wur mɛ jɛ ɔŋu bi lar bärä bar a wut kɛ wur ram dɛ dual. Ya jɛ ɔŋu kɛ pɛny go̱o̱r ni ŋä bi lar na bärä bar. Mi na ne nyier kɔn bä buɔ̱m ti kɔn ti la pal kɛ wuni ti la pal kɛ bi te nyier bi jut gak kɛ wuni kueth na ba nyam na thil lɔc cɛ wä thil lɔc ɛ wä gaŋ rɔdɛ. So the same thing. Nɛy ti par par kä kɔn kɔn nuɔrä ti kɔn par par kɔn la te par par. Canɛ kɛ bi luäŋ kä män kä kä wunä. Tɛr pany kä Jubɛ. Bi kɔl ruac thin kɛ next time mi wa ŋɔ gɔra mi a thin tɛra mi a liep ni jɛ ni mi a deŋ nyɔ gönä. Liep ni jɛ diɛ nyin kɛ lat ti lɛ kä Jubɛ diɛ kɛ lat. Cäŋɛ honorable bä nyin kɛ lat lakin kärɛ ŋän nyɔ gö cɛ kɔl. Cä kuɛn ɛ Bible ɛ, and then cɛ päl ɛnɔ kärɛ ŋa wä gɔɔ. Liɛpɛ ni jɛ mi cɛ ŋä nyɔk go̱o̱r tɛk ti dee lar kɛ kui̱dɛ ti cä kɔ lak kɛ Jubɛ. Mäni hotel ti kɔn la ti la lɛlɛ. Wä jɛn naŋ a gaat hotel cɛ rɔ jɛn moc company. Dee kɛ bi lar ma company dɛ dee lar ma ciör company kä dɛ ma guala tɛ thin lakin cɛ päl ɛnɔ, biaŋä päl kä bia lɔ mier thin yɛn a cɛ päl ɛnɔ lakin cɛ go̱o̱r bɛ kɔrɔ tɛdi. Jɛ lɛ ala moc kɛ guamä tɔt. Bɛ nyin kɛ mi wɛ ŋäw nyɔk kɛ go̱o̱k kɛ wɛ te mi lat ɛn nɛ kɛ kui̱ nuɔrä. Bɛ challenge kɛ challenge mi yɛn ni jɛn cɛ bi nyɔk nyɔk bɛ ben kɛ media. Ko nyin kɛ diaal cäŋ mi la jiɔ na ŋäni cɛ duuthin. Cäŋ mi la jiɔ na ŋäni cɛ duuthin yɛ kɛ lan ɛ wä ni ŋɔat ɛn buar diaal yɛ kɛ lan thi buar ɛ ka lät tɔ. Thi ram diɛɛr kɛ jɛ lakin bakɛ kam raar bakɛ luŋ ɛn buar yɛ lät. Bikɛ cɛrɛ kɛ buar gat mi nan in ci rɔ tath wä gat mi ci rɔ tath wä tel mi ci däman kɛ ruɔ däman mi ya däman ruɔ. Gat ran ya lum mi ca lum ja̱a̱ŋ ca kulɛ ruɔk kɛ hotel ca muc yio̱w ya hotel kulɛ tek kɛ ruɔk kɛ hotel jɛn hotel cɛn mi näk na rɔ thin tɛt imɛ. Ŋa̱cnɛ bä canɛ kui̱c ram ɔ kɛ ɣöö ca mɛ ni ruɔk däman tɛt pɛny mi bir ka gɛ jɛ la jiɔ ji̱ thil mi ciɛ ja̱ŋ ja̱ŋ ɛn jɛn wut kɛ ɣöö ca däman lum kä ca muc kɛ ruɔk. Palɛ gat mɔ bä ŋot gua̱a̱dɛ bä mi wɛŋ ɔ gɔaa bä bi ben kä jɛ. Kɛ ɣöö ca mɛ ruɔk däman nɔnɔ ci na wä thin kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn nɛy ti kɔn ca ruɔk kä Jubɛ. Min dee lar yɛ jɛn ɛn. A jɛn wä nɛnɛ ko̱r ɛmɛ mɛ canɛ wä thi̱n ɛ. Cɛ thuɔk kä news gar bin tiɛw ka thi̱n lät kɛ gɔaa. Wä kɛ gɔw gaŋ kɛ rɔ̱diɛn. Liɛŋä jɛ ca wä nɛnɛ dɔŋ ɛn Paul Nɛŋä dɛr ca lar kɛ luk, liɛŋä jɛ kɛ luk ɛn wä Paul Nɛŋä cɛ information ni jɛ ko̱r dɛr wä ŋän kakɛ go̱r information te thiram cɛ lɛ thiec kä gar lɛrä. Ɛn wä jɛn bɛ wä lɛrä ɛn Paul Nɛŋä bɛ wä kɛny piny na lɛrä. Kä jɛn yiɛr yɛ mɔ cɛ nɔnɔ ka̱n cop thi̱n mi wä wakɛ wä jiɛ gɔaa bä ti buɔ̱m buɔ̱m bä kɛ nyɔk kɛn ca kuɛr kɛ luk gɔw kɛ. Kɛ wä cɛ kɛ jiɛ gɔw kɛ lakin ba kɛ lɛ follow ba kɛ lɛ go̱r ɛ gɔaa ti buɔ̱m buɔ̱m kiɛn ba kɛ go̱r bä bi na wä mi go̱r kɛ kɛ. Ɛ go̱r ci mi gɔaa lar ji̱n kɛ luk ci bä rak information ti cin gɔw. Ɛ information ni ku diaal gɔw kɛ ɛ min continue collecting information wanɛ thi̱n kɔn diaal. Next jɛn ɛn cɛn mɛ cɛ jiɔŋ ɛn ko̱r bi bɛnɛ. Ɛ ko̱r mi gɔaa mi go̱r wä kɔn diaal banɛ jɛ tɛɛr kɔn diaal. Ko̱r mɛ ci bɛnɛ mɛ ci duɔth plan B ci duɔth kɔn nɛ ko plan A cɛ gɔaa luaŋ nɛ jɛn ko̱r kɛ di. Plan B ci duɔth kɛ kɔn na. A ko̱r intelligent. Jɛn ci duɔth kɛ kɔn. N kua cɔl guerrilla warfare. Jɛn ci duɔth ni jɛn kɛ kɔn. Jɛn an banɛ wä thin. Kä cɛ go̱o̱r kɛ na diaal cɛ go̱o̱r kɛ banɛ jɛ lar kä social media kɛ yɛ kɔn ɛ bakɔ mɛ lɛl kɔn ɛ bakɔ mɛ lɛl cɛ go̱o̱r kɛ jɛ. Go̱o̱r nɛ action. Group bi rɛ jiɛ cɛ ba lar kɛn nɔ ba lar kɛn. So cɛ go̱o̱r kɛ na diaal cɛ go̱o̱r kɛ rɔl. Yes. Cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö cɛ go̱o̱r ni di puɔl lef kiɛn ti ba lar ɣöö ca mɛ ku lɛl bakɔ mɛ lɛl kɔn wuɔr nɔ nɔ cɛ go̱o̱r. Go̱o̱r nɛ action. Min ba lar jɛnɛn. Ji̱n mi ti kɛɛl kɔn wuɔr mi muc kɔn fail jɛnɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa. Gɔr yɛ piny mi muc kɔn fail jɛnɛn. Mi muc kɔn fail ɛ ɣöö ram mi nan mɔ gua̱n tɛɛran. Kuanɛ ja law kɛ duɔ̱p kä ɣöö maarä kɛ jɛ. Ram mɔ gua̱n tɛɛran. Kuanɛ ja law kɛ duɔ̱p kä ɣöö maarä kɛ jɛ. Kuanɛ jɛ nhöö bɛ rɛydan kɛ duɔ̱p kä ɣöö maarä kɛ jɛ. Ɛ gat ruacdu tɛ kɛɛl kɛ ku ɛ gat ruac. Kuali jɛ gat ruacdu kä näk ɛ naath. Ɛ gat muɔl ɛn ɛ gat mal ɛn cäŋ tɛ kɛɛl kɛ kumɛ ɛ gat mal ɛn ma ŋa̱c jɛ kuali jɛ. Ɛ gat dämuɔr ɛ gat dämar in tɛ kɛɛl kɛ kumɛ kuali jɛ ɣöö riɛm ma yɛ riɛm. Nɔnɔ mä ka̱n ɛ jɛ luɔ̱ŋ kɛ wuɔc kä rɔɔdan cɛ bi gɔaa. Ja̱a̱ŋ mi gɔaa kɛ kɛ. Mi ca yi ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ ji̱n go̱o̱ri wä bi rɔ ma nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱ri wä kä ɣa̱c ɣöö. La kɔan duäc ni cie muɔɔrä ba i̱ muc warning ba jiɔ cie muɔɔrä ba kɛ nä kɔam ni warning first ba jiɔ cie muɔɔrä mi wi̱i̱ te kɛɛl kɛ nuɔɔrä cie muɔɔrä ba kɛ nä. Mi wi̱i̱ ŋot ti kɛɛl kɛ nuɔɔrä ba cie muɔɔrä ba kɛ nä puc. Ɛ warning ja̱a̱n nɔ. Ba first ba kɛ duäc. Ba i̱ jiɔ mi wä kɛ mi ŋot kɛɛl nuɔɔrä cie muɔɔrä ba kɛ nä. Bi resign. Bi ta̱a̱ kɛɛl nuɔɔrä bi ɛ päl. Ɛmɛ lar kɛ ja̱a̱ŋ kä lar kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cäŋ ɛn America mɛ te nɛy thi̱n ɛ mi buri bi te kɛɛl in ji̱ ti kɔn la ti la maar. Jiɔkɛ ji̱ ba i̱ muc kɛ warning ba cie muɔrä kä ba cie muɔrä kä ba kɛ naŋ ba kä wä thiec wä lar rɛ jɛ mɔ muɔ jɛ wä wä nɛ mi wä ŋun la gat ɛ ba jiɛ wä yɛn ɛ yɛn free nä ɛ cia te thi̱n. Cɛ jɛn ɛ yɛn free nä ɛ cia te thi̱n. Jɛn diɛ lar yiɛn nɔnɔ. Go̱o̱rɛ wä te pany ba lat kä wä nɛ nɛ kɔn ti kɔn ti ŋa̱cnɛ te kɛɛl kɛ kumɛ ti kɔn ci te kɛɛl kɛ kɔn. Ba nɛ go̱o̱rɛ wä nɛ ba nyuɔth kɛ wä cia la nɛ kɔ. Ɛn ram mi te kɛɛl kɛ kumɛ ba nɛ nyuɔth jɛ ɛn wä ji̱n ci ji̱n randa. Ca i̱ dieth kä Pangak ɛ puc. Ca i̱ dieth dhɔran ɛ puc kä Pangak. Ca i̱ dieth dhɔran ɛ puc ŋäcnɛ ji̱ kä Jidhirɛ. Ca i̱ dieth kä Yio̱o̱n ŋäcnɛ ji̱. But ci ji̱n randa. Mentally ci ji̱n randa. Physically a dap dhɔra puc. But mentally ci ji̱n randa. Ji̱n wee teni kɛɛl kɛ kumɛ du. Mɛn a gaat ku ɣöthɛ mëë dan cäŋ nuɔrä. Mi ci mi jiɛ mi ciɛ cäp. Thilɛ riɛk. So mi ci mi jiɛ mi ciɛ cäp la go̱rɛ wä nɛnɛ. Bi tekɛ ba i̱ woc dhɔr ba i̱ jɔ ji̱n ɣöthni ba i̱ tok bi ɣöth. Kɛ ɣöö ji̱n lät ti jiɛ. At this time mi maari kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛ maari kɛ ja̱ŋ. To be honest with you, ci ben a guak kɛ ɣöö banɛ nɛ kɔn ti kɔn maar kɛ ja̱a̱ŋ. Banɛ jɛ go̱r ɣöö banɛ rɔ distance kɛ kɛ. Nɛ kɔn kɔn maar kɛ ja̱a̱ŋ ca mɔc ŋä kɛ tham. Nɛ kɔn maar kɛ ja̱a̱ŋ ba rɔ distance kɛ kɛ. A gat dämuɔɔr nɔɔni rɔ kɛ jɛ. A gat muɔlɛn nɔɔni rɔ kɛ jɛ. A gat waydu gään ni communication. Ni ciendɛ cu wä thi̱n. Muɔ̱cnɛ ka isolate ram mi lät kɛl kɛ kumɛ kiɛ muɔ̱cnɛ ran muɔ̱cnɛ jɛ isolate. Bɛ nyuur kɛ nyuurɛ bi nyuur kɛ nyuurä. Mi wä riɛk rɛ wä tuɔɔ please cu wä kɛ jɛ. Kä cu ruac kɛ jɛ. I̱ wä gat waydɛ i̱ rɛ tuɔɔ ŋändɛ i̱ luäk kä wä gat waydɛ nɔ. Cu i̱ luäk. Ko̱ mi wi̱cɛ wä luäk. Bɛ ŋu luäk nɛ ja̱ŋ. Ŋu maar kɛ jɛ ŋut maar kɛ ja̱ŋ. So lap nɛ serious ni kä Michael danɛ mɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ naŋ nɛ jɛ very serious. Kɔn ni kɔn canɛ go̱r ni wun ni canɛ jɛ go̱r ni duun jäŋä ɛn wun canɛ jɛ riɛk dan kɔn nuɔr ti kɔn canɛ kuiŋ lɔcdan ɛ riɛk jäŋä ɛ duun dan. Naŋ nɛ jɛ very serious. Ramɔ maarɛ kɛɛl kɛ kumɛ at this time from today banɛ go̱r banɛ rɔ gäk kɛ. Gat du cäŋ tɛ ku ja̱a̱nä gäk rɔ kä jɛ. Cäŋ cɛ yɔr kä telephone ɛ käp. Pɛlɛ nɔ. Jɛ tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ko̱n yɔr ji̱ kä mɛ go̱o̱n maluma kä ji̱. Ɛn hotel mi a täth ja̱a̱ŋ. Go̱o̱rɛ wä nɛ banɛ rɔ nɔan kɛ jɛ. Ɛn hotel mi a täth ja̱a̱ŋ kɛ yio̱w ja̱a̱n. Cuɔrɛ wä ma thi̱n cäŋ nɛ baarɛ cuɔrɛ wä thi̱n. Ma kɛ nuɔr kä ram ta̱a̱ lɔc nuɔr carɛ kɛ yɛmɛ. Nɛ baarɛ carɛ cuɔr carɛ cia dee math kä baarɛ. Cäŋ wa bɛ kɛ no̱o̱ŋ kɔaŋ bɛ kɛ da̱k free. Cikɛ dee math ko̱n dee kɛ free ɔ. Tɛt yɛn kɛ mɛ bɛ näk ni ji̱. Kɛ mi cɛ näk ni ji̱ bɛ gar muɔnɛ bɛ gar gul ɛnɛ. Deni jɛ go̱rɛ wä banɛ rɔ nɔan kɛ ɛnɛ mɛ thiee kɛ ja̱ŋ. Ɛnɛ mɛ thiee kɛ kum ba rɔ nɔan kɛ jɛ. Ɛnɛ mɛ thiee kɛ kum ja̱a̱n mɛ thiee kɛ ja̱ŋ ba rɔ nɔan kɛ jɛ. Ko thilɛ ciɛn. Banɛ lɛl kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ ciɛn kɛ kamdan ram kɛ ram thilɛ kɛ ja̱ŋ kɛɛl thilɛ ciɛn. Naŋ nɛ jɛ nɔ. Ko mi wil a but ey ba ŋä ciɛn a gaat ŋuŋu ko tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ gaat dämaar nɔ. Ram mi nan in banɛ lɛl tanɛ kɛ ciɛn kɛ jɛ. Ɛ ram mi nan ŋäc kɔn ɛ wun ɛ nɛ jɛn mɔ tɛ nyuurä kä Jubɛ mɔ thilɛ gua̱a̱ kac kɛ jɛ raak kɛ thilɛ gua̱a̱ mi lär ni duɔ̱ɔ̱r. Yes, thanɛ kɛ ram mi gɔaa mi nyuur jɛn bin jɛn biɛtdɛ cɛ dual. Ram mi ci dual nyuurä kɛ biɛtdɛ cɛ ja̱ŋ cɛ maar kɛ ja̱ŋ kä cɛ maar kɛ kɔn. Ram mi den ɛ päl cuɔn ɛ gɔk. Ram mi cɛ dual. Cäŋ tɛɛkɛ cäŋ cɛ bä ro̱l buny ɛ bi nyuur bi cɛ dual. Cɛ wä kɛ ja̱ŋ kä cɛ wä kɛ kɔn. Banɛ ɛ päl. Cuɔn ɛ jɛ bi kueth bä kä cuɔn ɛ bi gaak kɛ jɛ. Ɛ ram mi naan in thilɛ information mi jiɛn ɛ kä jɛ. Kä thilɛ information mi naan kä kɔn ram ɔ ram mi gɔaa. Ba ram mi naan duɔ̱ɔ̱r kä kɔn. Kuɛl ɛ wä kam ja̱ŋ. Kä canɛ jɛ ŋa̱c. Ram ɔ naan ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ba lat ɛ lat. Jɛn second jɔm banɛ wä thin tɛt pany. Kä mi cɔalɛ intelligent guerrilla warfare. Jɛn banɛ wä thin. Ɛ jɛn second plan B mi lo rɔɔdɛ. Ɛ jɛn an banɛ wä thin kɔn wä diaal. Ko nɛnɛ banɛ jɛ lar cäŋ ti raa ti rɛc. Cɛ go̱r ko ca wä ti raa ti rɛc. Go̱r wä banɛ jɛ lar wä banɛ kɛ block ɛn iti kɔn ti guɛynɛ a maar kɛ gua̱n tɛ̈ran. Kɛ ram mi nɛ kɔn. Ko thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱. Thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱ kä kɔn. Thilɛ lia̱a̱ mi bi gui̱c ni jɛ lia̱a̱ ram mi gɔaa kä lia̱a̱ ram mi jiäk. Ci dee jiɛn ci dee gɔaa ni lia̱a̱dan kä jiäk lia̱a̱diɛn. No. Banɛ jɛ go̱r ɣöö banɛ kɛ lät. Cianɛ rɔ nɔan kɛ kɛ. Mulo rɔɔdɛ jɛn bä jɛn step bä ka̱n ni jɛ mi bä lɛl jɛ wunɛ ni cianɛ rɔ nɔan kɛ ni ti kɔn. Ti maar kɛ kumɛ Kiɛɛr kɛ jäl kɛɛl kɛ kumɛ Kiɛɛr. Mi lɛt kɛɛl kɛ kumɛ da̱ŋ information ni kɔn nɔan rɔ kɛ jɛ. Wä yɔr kɛ duŋ cieŋ bia ruac. So bi lat ɛ duŋ siasa biɛ jɔy cä te kä siasa. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ plan B kɛ plan C. Ɛ jiɛn dee lar yɛn ɔnɔ kɔn lar nɛ ɛ bum Kä wä nɛ next plan ko rala ti kɛ plan bi jɛn plan bi wä plan mɛ. Cuɔn rɔdan nyɔk kɛ ŋar. Thilɛ ŋar nɛnɛ. Thilɛ idɛ mɔŋ, thilɛ idɛ kiɛt. Raan ti kui̱ mi, ti kui̱ mi. Ci wä kui̱ mi, ci wä kui̱ mi. Thi mi go̱o̱r kä ji̱ ta̱a̱ kui̱ mi. Ɛŋu mi mat kɔn, thilɛ mi guɛy mi kɔn mat kɔ ji̱n, gui̱i̱n ɔ baŋ nä, kä gui̱i̱n ɔ bi nä, duŋ ɛ wä ni ji̱n kui̱ mi lɔr mi cɛ na näk, la di kɛl ɛn derɛ gɔaa. Lakin kui̱ mi näk gaat kä, kä näk dämaar ti nyin tiɛn nä, kä ji̱n dee mar kä ji̱ bä kun mar ji̱ di, kä thuɔ̱k ɛ gaat kɔn. Gaat kä kui̱ mi ti teŋ kä kɛn nak kɛ, gaat kä kui̱ mi nak kɛ gaat kä kɛn, ban kulɛ mar di. Kä ci rɛydan te lia̱a̱. Kamdan cɛ te lia̱a̱ ni cieŋädan ni ca na bok kɛ cholesterol bɔm. Ci kamdan cɛ thi cien. Kamdan kɔn ji̱ cɛ thi cien. Kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ cien. Ram la ka̱c ka̱c ni wän ni kamdan kɛ ja̱ŋ tɛkɛ cien bɛ ni rɔɔdu. Kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ mi yal cien, thilɛ wä ba i̱ cien. Cieŋ cien na ja̱ŋ walɛ mɛ cɛ i̱ bi cien. Cieŋ cien na run ja̱ŋ cɛ i̱ bi cien. Thi kɔn cien. Ko nakɛ ciek, nakɛ gat rɛ kɛn, thi kɔn cien. Ni kɔ la but nakɛ cien kac kɛn. A cieŋ wa maari kɛ ja̱ŋ anini kɛ jɛ tɔ̱ kɛ jɛ tɛ ji̱ kɛɛl duëël thi kɔn cien kɛ ja̱ŋ. So jɛn dee lar yɛ wä from today, wä nhiam thi kɔn cien kɛ ja̱ŋ. A jɛn mi cɛ la ben ra bɛ la jiɔ thi kɔn cien kɛ ja̱ŋ. Kä thi kɔn cien kɛ ram maar kɛ ja̱ŋ. Cɛ thuɔ̱nɔ. Ram te kui̱ jäŋä thi kɔn cien kɛ jɛ. Ram te mi te kui̱ jäŋä thi kɔn cien kɛ jɛ at all. Kä ja̱ŋ thi kɔn cien kɛ jɛ. Ni da̱rä wä ti thi kɔn cien kɛ kɛ. Mi li̱i̱ bi ni wä te cien mi ben bi cɛ bi cien. Ka i̱ jɛ i̱ bi cien ko ni a bo na cholesterol bamɛ cɛ kɛ cien. Duŋ li̱w kɛ ji̱ Jubɛ cien ci li̱w ni cɛ ŋi̱dan. Mi li̱w kɛ ni te kä Jubɛ kɔ yan ca gaat waŋ kɛ cholesterol bam kä ca män ca kɛ näk kɛn gaat. Ma cäŋ ca den te cien. Ba thi kɔn cien kɔ ca kɔn näk kɛn. Jɛn dee lar yieŋ wɛ̈nɔ thi kɔn cien. From today forward ŋäni jɛ thi kɔn cien kɛ ja̱a̱ŋ. Kä thi kɔn cien kɛ ram te kui̱ mi. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.